Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg na, hov ntawm no Meej Yim Naj hnub no mos pav xov xwm tawm niam tais tuaj vauv thiab na yom. Meej Yim tej tug los twb ntxeeg lawm, tej tug los kuj los tsis ntxeeg thiab na yom. Ces kuv xaav ntawm kuv tus kheej mas qhov tseeb tiag mas yog tias yuav yug yug ntxeeg los no mas nyob ntev zog mus xwb, yog tias tub ceev xwm tuaj ntes tau mus lawm no ces peb li ntxeeg na. Yog tias nyob ntev xyoo mas yog tias ib ob lub hlis no mus, yog tias tub ceev xwm tuaj ntes mus coj mus kaw lawm los no ces peb li ntxeeg hais tias txwj yog txuj kev txhum hab txwj yog niam tais hab tus ntxhais tua no na. Tab mas peb yuav tsum tog npaj rawv saib mus os, saib puas yuav muaj tseeb li npaum li kws tus niam tais hab tus ntxhais los tias tus nyab ntawd hais na. Kuv yeej pum has tas muaj ib txha mas kuj los ntxeeg kawg nkaus li na, ib txha los kuj los tsis ntxeeg thiab na yom. Txawm tias ua neej nyob leej twg muaj txuj kev txhum lawm ces leej twg los kuj los tub ntxhais kawg nkaus li na. Yog leej twg los kuj tsis qha li na yom, tsis tas tsis hais mej tsis hais leej twg tsis hais kuv, kuv los yeej ib yam, kuv txhum lawm los kuv yeej tsis qha li na yom, ces thaum ntawd kuv ntxhais los kuv kuj los tsis qha leej twg paub li na. Tab mas qhov tseeb tiag mas peb yuav tsum nyob tau khoom ib lub hlis ob lub hlis mus rau mus sau xwb. Yog tas tub ceev xwm tuaj ntes tau lawm mas peb li ntxeeg has tas muaj kev txhum thiab, yog niam tais thiab tus nyab tua na. Yog tias thaum ntawd ib ob lub hlis mas yog tub ceev xwm tsis ntes lawm ces peb yeej paub tias yeej tsis yog ob tug tua, yeej tsis muaj kev txhum dab tsi no na. Kuv lus ntxiv nej li no xwb na cov phooj ywg na. Hais tias mej nyob los mej kuj xaav yam kuv xwb mas yog, los tias mej xaav li cas mas.